Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслӑ пуху тата чӑвашсен пӗрремӗш экономика форумӗ. Тӗрлӗ регионти йӑхташӑмӑрсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Логистика центрӗ тата конфет кӑлармалли лини. Уяв умӗн ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Мус-Энерготур фестиваль пӗр пек пулма кирлӗ мар форум. Республика кунӗн программи культура пулӑмӗсемпе пуян. Ыран Чӑваш Енре Республика кунӗ. Уява мӗнле хатӗрленни пирки тата ӑна мӗнле кӑтартусемпе кӗтсе илни ҫинчен паян правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал хуласемпе ялсенче ҫулсем тума, ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртме 2 миллиард ҫурӑ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. 2 миллиарчӗ ҫул-йӗр фондӗнчен. Нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗр картишӗсене юсама 105 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Пурӗ 178 картише ҫӗнетӗҫ. Иван Моторин премьер-министр хӑш-пӗр муниципалитет ку енӗпе ҫителӗксӗр ӗҫленине палӑртрӗ. Хӑшӗ-пӗри халӗ те аукцион ирттермен. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫламан подрядчиксем тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнмаллине палӑртсах каларӗҫ. Ларура ҫавӑн пекех экономика форумне пӗтӗмлетрӗҫ. Ун ӗҫне пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Вӑл шутра ҫичӗ ют ҫӗршыв тата 30 субъект предприятийӗ. Республика кунне уявлама тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те чылайӑн килнӗ. Иртнӗ ҫулти пекех Акатуя хутшӑнӗҫ вӗсем. Унччен вара пӗтӗм чӑвашсен пӗрремӗш экономика форумне хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен экономика форумне тӗрлӗ шайри предпринимательсем, бизнесменсем, общество организацийӗсем, влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Паян пӗрремӗш пуху экономика форумӗ Чӑваш наци конгресс енӗпе пуҫарса яракан пӗрремӗш экономика форумӗ. Пирӗн тӗллевсем малашне пӗрле ӗҫлесси, ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвасси, экономикӑна малалла ҫӗклесси. Экономика хыҫҫӑн кайран пырать туслӑх тата ытти лайӑх ӗҫсем пуҫланаҫҫӗ. Ларура калаҫу тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Чӑваш экономикине тата инвестици проекчӗсене аталантарасси, вӗсене пурнӑҫа кӗртме пуҫласси. Калӑпӑр, Шупашкар районӗнче инфратытӑм лайӑх аталаннӑ. Кунта килсе ӗҫлес текенсем валли пысӑк ҫӗр лаптӑкӗ те пур. Анчах та паха чӑваш продукцине туса кӑларас текенсем хальлӗхе ҫителӗксӗр. Сӑмахран, хӑнасем Паха тӗрӗ фабрикӑра пулса курнӑ хыҫҫӑн кӑмӑлсӑр юлнӑ. Чӑваш тӗррипе ҫӗленӗ ҫи-пуҫсене пӑхса ытарма ҫук, анчах та таварне Китайран кӳрсе килнӗ. Раҫҫейри хуласенче чӑваш продукцине сутасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Аякра пурӑнакан ентешсем тӑван тӑрӑхра кӑларакан апат-ҫимӗҫе кӑмӑллаҫҫӗ. Хӑнасен шучӗпе, пирӗн республикӑра ял хуҫалӑхне аталантарма пӗтӗм услови пур. Йӑхташӑмӑрсем кашни тӗл пулурах культура шайӗ пирки калаҫаҫҫӗ. Хальхинче те ҫак ыйтуран пӑрӑнмарӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов палӑртнӑ тӑрӑх, чӑваш диаспори пулӑшнипе халӑх пултарулӑхӗ анлӑ аталанать. Апла пулин те чӗлхе ыйтӑвӗ ҫав тери ҫивӗч. Яш-кӗрӗмпе хӗр упраҫшӑн тӑван чӗлхе ют пулса тӑчӗ. Ларура ача садӗнченех чӑвашла вӗрентмелле, чӑваш шкулӗсем йӗркелесе ямалла текенсем те пулчӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен экономика форумне хутшӑнакансем тепӗр ҫул та тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Экономикӑна ҫирӗплетмелле, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме чӑваш халӑхӗн чӑмӑртанса ӗҫлемелле, пӗр-пӗрне пулӑшса пымалла тесе ларӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Йӑхташӑмӑрсем пуҫарнӑ калаҫу паян наци библиотекинче тӑсӑлчӗ. Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ иртрӗ кунта. Кун йӗркинче икӗ ыйту. Устава улшӑнусем кӗртесси тата чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медале ҫирӗплетесси. Чӑваш наци конгресӗн тӑххӑрмӗш черетлӗ мӑнкӑнашӑвне Раҫҫейри 22 субъектран тата виҫӗ ют ҫӗршывран килсе ҫитнӗ. Йӗрке тӑрӑх залра ларакан ҫынсен сас-хуране шутласа Аслӑ Пухӑвӑн президиумне ҫирӗплетрӗҫ. Чи сумлӑ вырӑна сакӑр член йышӑнчӗ. Вӗсен хушшинче Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов. Шутлав комиссине, секретариата тата мандат комиссине суйласа ҫирӗплетрӗҫ. Малалла кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш наци конгресӗн регионсен хушшинчи обществӑлла организацин уставӗн ҫӗнӗ редакцине йышӑнасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов сакӑр уйӑх каялла иртнӗ мӑн канашлӑвӑн тивӗҫӗсем пирки те асӑнчӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, съезд палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тӗлӗшпе чӑваш наци культура автономийӗсем ҫӗнӗ вӑйпа, пысӑк хастарлӑхпа ӗҫлеме тытӑнчӗҫ. Ҫакӑ уйрӑмах Тутарстан, Пушкӑртстан Республикинче, Чӗмпӗр, Самар, Чулхула, Саратов облаҫӗнче, Красноярск крайӗнче, Мускав хулинче лайӑх, лайӑх палӑрать. Вырӑнти чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне туллирех те кӑмӑллӑрах, пуянрах тата ҫӗкленӳллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ унти наци автономийӗсен ертӳҫисем. ЧНКан ӗҫтӑвкомӗ тӑрӑшнипе Чӑваш Енре тата республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем хӑйсене ҫирӗпрех туйнине пӗлтерчӗҫ. Чи пултаруллисене еплерех хаклама пултарни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – чӑваш халӑхӗшӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медальне ҫирӗплетессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Самарӑра пулчӗ. Унти ҫавра сӗтеле Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тата Китай Халӑх Республикинчи Янцзы юханшывӗ таврашӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Китайран 100 ытла ҫынран тӑракан делегаци килсе ҫитнӗ. Мероприятие Михаил Бабич полпред ертсе пычӗ. Унта Чӑваш Енпе Китай ҫӗршывӗсем хушшинче суту-илӳпе экономика, гуманитари енӗпе икӗ енлӗ хутшӑну алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ҫавра сӗтелте Чӑваш Республикин презентацийӗ иртрӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Васильевич Атӑлҫире иртекен Иволга ҫамрӑксен форумне ҫитсе курчӗ. Унта чӑваш ҫамрӑкӗсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗнӗ патшалӑх программи пурнӑҫа кӗме пуҫлӗ. Унпа килӗшӳллӗн регионта 2000 тӑваткал метр ытла хаклӑ мар ҫурт-йӗр хута каймалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Мускавра строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗпе Михаил Меньпа тӗл пулнӑ май калаҫса татӑлнӑ. Ҫуртсене хатӗр лапамсенче ҫӗклӗҫ, ҫавӑнпа хакӗ йӳнерех пулӗ те. Михаил Мень программӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртесси пирки иккӗленмест. Тӗлпулура ҫавӑн пекех тепӗр проект пирки те калаҫрӗҫ. Таса шыв программӑпа килӗшӳллӗн Вӑрнара ӗҫмелли шыв ҫитернӗ. Халӗ Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Комсомольски районӗсенче пӑрӑхсем вырнаҫтармалла. Министр пулӑшма шантарчӗ, бюджетран укҫа-тенкӗ ҫитмелле. 200 миллион тенкӗ ветерансене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме килӗ. Республикӑри 5000 ытла ватӑ хваттерлӗ пулнӑ ӗнтӗ. Районсенче вӗсене малалла та черете тӑратаҫҫӗ. Республика кунне производство ӗҫченӗсем те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канмалли кунсенче Аккондӑн ҫӗнӗ производство линине тата Чувашское ҫу сыр базин логистика центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Шӑрӑх ҫанталӑкра ӑҫта тарса пытанмаллине хальтен пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫу сыр базинче уҫӑлнӑ ҫӗнӗ логистика центрӗнче 24 градус сивӗре мороженӑйсем ещӗке-ещӗкӗпех выртаҫҫӗ. Ҫавнашкал центр уҫма 41 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулнӑ. Паллах, республика Пуҫлӑхӗпе пынӑ хӑнасем те Шупашкарӑн тутлӑ мороженӑйне астивмесӗр тухмарӗҫ. Акконтрада Республика кунне тивӗҫлӗ шайра кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Унта конфетсен ҫӗнӗ производство линине хута янӑ. Вӑл ҫулталӑкра 22 тонна тутлӑ ҫимӗҫ туса кӑларма пултарӗ. Ҫавна май 26 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Кунта эпӗ уже вунӑ ҫул ӗҫлетӗп фабрика Аккондра. Халь ак ҫӗн лини, леди лини уҫатпӑр ҫӗнӗрен. Ҫӗнӗ лини ҫинех ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ автоматизированный пӗтӗмпех. Малтан кӑлараттӑмӑрччӗ ручной пӗтӗмпех алпа ҫавӑрса. Республика Пуҫлӑхӗ чӑваш экономикине аталантарма пулӑшакан производство компанисене ырларӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Паянхи пурнӑҫра пӗринчен йывӑр самантсем, тепӗринчен илес пулсассӑн пирӗн яваплӑ организаци ертӳҫисем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнсе вӑйлӑ предпринимательсем уҫаҫҫӗ ҫӗнӗ корпуссене, ҫӗнӗ производствӑсене, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем туса параҫ ҫынсене ӗҫлемешкӗн, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнче шалу укҫи те, ӗҫ укҫи те ҫынсен пысӑкрах. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Ал ӑстисен тупӑшӑвне кӑҫал 53 маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян вӗсем хӑйсен япалисене курава тӑратнӑ, конкурс ӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑ. Тӗплӗнрех Светлана Ликимова сюжетӗнче. Ӑмӑртӑва Челябинск, Оренбург, Тамбов, Курск, Самар, Курган, Иваново облаҫӗсенчен, Краснодар тӑрӑхӗнчен тата кӳршӗ республикӑсенчен пурӗ 13 регионтан маҫтӑрсем килсе ҫитнӗ. Вӗсем пурте Наци музейӗн картишӗнчи пултарулӑх ҫурчӗсенче вырнаҫнӑ. Пурӗ 53 маҫтӑр паян тупӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ номинацисенче вӗсем тупӑшаҫҫӗ. Кам тӗрлет, кам тӗртет, кам бисерпа ӗҫлет, кам хурӑн хуппипе ӗҫлет, кам йывӑҫран тӗрлӗ теттесем, илемлӗ япаласем каслать, кам пуканесем тӑвать. Вара ҫак ҫынсем паян хӑйсем хушшинче 8 сехет хушши тупӑшаҫҫӗ. Вара каҫпа жюри членӗсем, пирӗн питӗ сумлӑ ҫынсем, жюри членӗсем вара ҫак конкурса пӗтӗмӗшлетеҫҫӗ. Эпир паян чи лайӑххисенчен лайӑххине палӑртатпӑр. Вӑл вара гран-при ҫӗнсе илет, ӑна пирӗн республика Пуҫлӑхӗ ыран чи пысӑк приз парнелет. Ӑстасенчен нумайӑшӗ Раҫҫей ал ӑстисем конкурса иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут та хутшӑнаҫҫӗ. Никита Стенниковшӑн вара ку пӗрремӗш конкурс. Вӑл Курган облаҫӗнчен килнӗ. Арҫын ача мӗн пӗчӗкрен хурӑн хуппинчен япаласем ӑсталать. Анчах ҫаксем сувенирсем ҫеҫ мар. Вӗсемпе кил таврашӗнче анлӑн усӑ курма май пур. Калӑпӑр, сӑмаварта шыв вӗретсен вӑл 20 сехет ӑшӑ тытать, сӑра та пӑсӑлмасть унта. Вӑхӑта суямаҫҫӗ маҫтӑрсем, курав вӑхӑтӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Анна Егорова республика кунӗнчи мероприятисене пӗлтӗрех хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗр харӑсах икӗ конкурсра ӑмӑртать вӑл. Чӑваш тӗрриллӗ алтутрисем, питшӑллисем, хушпу-тухья ӑсталать. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем халӑх юррин фестивалӗнче вара пике ҫемйипе пӗрле сцена ҫине тухать. Кӑмӑл ҫемье ансамбльне унӑн тӑванӗсен виҫӗ сыпӑкӗ кӗрет. Эпир хамӑр семья ансамбльне 2011 ҫулта йӗркелесе янӑ. Вот ҫавӑн пек хамӑр семья ансамбль валли тухья хушпусене, маниста, масмаксене, веҫ мӗн пуррисене веҫ ҫавӑн пек хам тӑвап хам алӑпа. Пӗтӗм Раҫҫейри маҫтӑрсен ӗҫне курма самай ҫын пуҫтарӑннӑ. Кунта ал ӗҫӗсемпе киленнипе танах вӗсене мӗнле ӑсталанине те курма май пур-ҫке. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Евгений Анисимов. Ҫак самантра Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале килнӗ хӑнасем пуҫтарӑнаҫҫӗ. 19 сехетре уяв пуҫланӗ. Унта халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. 19 сехетте 30 минутри кӑларӑмра вӗсем тӳрӗ эфира тухӗҫ, фестиваль хӑнисемпе паллаштарӗҫ. Ку оркестр иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчи музыкантсем евӗр автобуспа пӗр хуларан тепӗр хулана ҫӳрет. Гастроль уйӑх ытла тӑсӑлать. Ҫак вӑхӑтра вӗсем Раҫҫейри 29 хулара 36 концерт лартӗҫ. Паян вара Мус-Энерготур фестиваль Шупашкара ҫитрӗ. Мус-Энерготур фестивале пӗлтӗр Мускав ҫывӑхӗнче иртекен Мус-Энерго фестивале хутшӑнакансене Тыва Республикинчи уява илсе ҫитерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ун чухне ҫулҫӳрев пӗр уйӑха тӑсӑлнӑ. Ӑна кашни ҫулах ирттерме йышӑннӑ. Кӑҫал Мус-Энерготура Испани, Португали, Итали, Франци, Раҫҫей тата ытти ҫӗршыв музыканчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Автобус вӗсемшӗн куҫса ҫӳремелли хатӗр ҫеҫ мар. Вӑрӑм ҫул ҫинче вӗсем кӗвӗ ҫыраҫҫӗ, репетицисем те ҫул ҫинче иртеҫҫӗ. Чи интересли вара сцена ҫинче пулса иртет. Ҫак куҫса ҫӳрекен халӑхӑн ӗҫӗ хӑйӗн ҫимӗҫне парать. Куракансемшӗн вӑл чӑн-чӑн парне пулса тӑрать, музыкантсемшӗн вара пысӑк искусство. Шупашкарти концерт хыҫҫӑн музыкантсем татах ҫула тухӗҫ. Фестиваль Красноярскра утӑ уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Республикӑра иккӗмӗш хут пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль иртет. Ҫак юхӑма республикӑри пукане театрӗ пуҫарнӑ. Темиҫе ҫул каялла чирлӗ ачасем патне килӗсене кайса спектакльсем кӑтартма пуҫланӑ вӗсем. Иккӗмӗш ҫул вара ҫак опыта ӑша хывма пирӗн пата тӗрлӗ регионти театрсем килеҫҫӗ. Пукане театрӗн артисчӗсем паян республика больницин гематологи уйрӑмӗнче пулчӗҫ. Кунта сипленекен ачасемшӗн ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те, тухтӑрсемшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ ку. Ку уйрӑмра ачасем питӗ вӑрах сипленеҫҫӗ, пӗр кун тепринчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть темелле. Ҫавӑнпа та спектакле вӗсем куҫ илми сӑнаҫҫӗ, геройсен кашни сӑмахне ӑша хываҫҫӗ. Светил в мире прекрасен, О, помоги мне, ясень, И старый клен, и клен молодой Справится с бедой. Чирлекен ачасене кирек мӗнле спектакль кӑтартма май ҫук. Вӗсем ыттисенчен туйӑмлӑрах. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче пулса иртекен пулӑмсене чӑн пурнӑҫ пек йышӑнаҫҫӗ. Лайӑх туйӑмлӑ спектакль пулмалла, мӗншӗн тесен кӑшкӑрашни вӗсене килӗшмест. Тӗрлӗ ача вӗсем тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем савӑннипе йӗме пултараҫҫӗ ун пек ачасем, хӑшӗсем кулма, теприсем тапӑртатса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуканесем те илемлӗ, хитре пулмалла. Яланах ҫак спектакльсенче хитре пуканесемсӗр пуҫне тата туслӑх ҫӗнтермелле, юрату. Искусство чӑнласах сипленине гематологи уйрӑмӗнчи тухтӑрсем асӑрханӑ ӗнтӗ. Ачасен кӑмӑлӗ ҫӗкленет. Вӗсем самантлӑха хӑйсем больницӑра пулни пирки, уколсемпе эмелсем, йывӑр процедурӑсем пирки манаҫҫӗ. Харпӑр ӗҫ уҫас текенсен малашне ытлашши тертленмелле пулмӗ. Ҫав тӗллевпе Шупашкарти Карл Маркс урамӗнче бизнес аталантармалли центр уҫӑлчӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Ҫавӑн пекех экономика форумӗнчи тата регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр пулӑм пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру пулнине. залта янӑракан кӗвӗ те ҫирӗплетет. Шӑпах ҫавнашкал ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа бизнеса аталантармалли ҫӗнӗ центр уҫӑлать те. Вӑл харпӑр хӑй ӗҫне уҫас тӗллевлисене кӗтет. Юридици сӑпачӗсене малашне самай ҫӳллӗрех шайра пулӑшу кӳме палӑртнӑ. Сбербанк енчен уҫнӑ офисӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗнче паянхи куна пирӗн фермерсем, хушма хуҫалӑхсем миллиард укҫа-тенкӗ хӑйсен хуҫалӑхсене аталантарма илчӗҫ. Калас пулсассӑн 20 миллиарда яхӑн. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. Малтан психологи енчен ял ҫыннисемне йывӑрччӗ, ялти предпринимательсене. Паянхи куна ҫынсем пӗлеҫҫӗ, мӗн вӑл кредит, мӗнле ӑна илмелле, мӗнле ӑна каялла тавӑрса памалла, кредитне илсе мӗнле паянхи куна ӗҫ культурине тепӗр шая ҫӗклесе, алӑ ӗҫсене пӗтерсе механизацилеме. Сире пӗр ҫуртра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме пултарӗҫ. Хӑвӑр ӗҫе уҫса ӑна ертсе пырас кӑмӑл пултӑр ҫеҫ. Ҫавӑнпа та бизнес-центра кӗрсенех ҫӗнӗ предприятие регистрацилеме пулӑшӗҫ. Унӑн счетне уҫма, кредит илме сӗнӗҫ. Тӗрлӗ енлӗ консультаци ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Кофе ӗҫмелли зонӑра, калаҫу пӳлӗмӗнче, конференц-залра эсир хӑнасене йышӑнма пултаратӑр. Кунта 100 ҫынпа лармалӑх та вырӑн пур. Сирӗн партнерсене бизнеса аталантармалли центрта хапӑл. Ҫакӑнтах Раҫҫей Перекет банкӗ вӗренӳ семинарӗсем ирттерме палӑртать. Паян вӑл 6000 ытла пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсене пулӑшать. Шупашкарта уҫӑлнӑ бизнеса аталантармалли центр Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнче пысӑккисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑра предпринимательлӗхе аталантарма тивӗҫ. Шупашкарти экономика форумӗн ларӑвӗнче республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаев тата Август фирма пуҫлӑхӗ Александр Усков пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Вӑрнар поселокне аталантарасси. Август фирма паян та социаллӑ тытӑма сахал мар укҫа-тенкӗ хывать, предприятире 700 ытла ҫын ӗҫлет. Вӗсем пурте – Вӑрнар поселокӗнче тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем. Ӗҫченсен пурнӑҫне ҫӑмӑлрах, хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвасси вара бизнесӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Компани пуҫлӑхӗн Александр Усковӑн шучӗпе урӑхла пулма та пултараймасть. Кунти кашни ҫын шӑпи хутӑш препаратсен завочӗпе ҫыхӑннӑ-ҫке. Пӗрисем предприятирен тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, теприсем паян кунта вӑй хураҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем ӳссе ҫитсен тен ӗҫлеме килӗҫ. Ачасене хӳтӗлемелли кун тӗлне Август фирма поселокри икӗ ҫурт картишне вӑйӑ лапамӗ вырнаҫтарать. Ку хӑйне евӗр йӑлана ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ытти социаллӑ объектсем тунӑ чухне те хӑй тӳпине хывать. Халӗ акӑ фитнес-центр тӑваҫҫӗ кунта. Халӗ пирӗн планра пур вот стадиона кӑҫал реконструкци туса ӗҫсем ирттермелле. Тата вот бассейн кӑҫал тума пуҫласшӑн. Ҫавӑн пек пулни пирӗн Вӑрнар районӗнче бассейн малтан пулман. Халӑхшӑн питӗ лайӑх, халӑх вӗсене усемшӗн савӑнать. Ҫавӑнпа та эпир те питӗ хавас. Халӗ Вӑрнарта Мускаври архитекторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче поселок сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнмалла. Ҫу уйӑхӗнче ҫӗнӗ бассейн хута каймалла. Унсӑр пуҫне ҫулсене, каяш пӑрӑхӗсене ҫӗнетесшӗн. Район ертӳҫисем августа шанчӑклӑ ӗҫтеш теҫҫӗ. Поселок кун-ҫулне предприяти аталанӑвӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Шупашкарти 21-мӗш хут «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» курав йӗркеленӗ май кашни организациех хӑй пирки тивӗҫлӗ шайра пӗлтерме пултарчӗ. Раҫҫей Перекет банкӗ пӗлтерӗшлӗ проектсем пурнӑҫлама хатӗрленет. Вӑл куравра харӑсах темиҫе пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Вӗсенчен пӗри – «Ту» строительство организацийӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар тата Чӑваш Республикин экономики, социаллӑ лару-тӑрӑвӗ ҫирӗпленмелле. «Тус» компанипе Раҫҫей Перекет банкӗ пӗрремӗш хут ӗҫлемест. Тахҫантанпа хӑйне шанчӑклӑ енчен кӑтартнӑ. Вӗсем ҫурт-йӗр строительстви ипотека кредитованийӗ пирки килӗшсе татӑлнӑ. ТУС ҫӗнӗ проектсемпе ӗҫлеме пултарни яланах хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫлани Раҫҫей Перекет банкне унпа малашне те ӗҫлеме хистет. Унччен маларах сакӑр проект пурнӑҫланӑ. Ҫавӑнпа та хальхи проектсене те вӑхӑтлӑ пурнӑҫласса шаннине пӗлтерчӗ Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Юрий Бычковский. ТУС компани университет урамӗнчи иккӗмӗш микрорайона ҫӗклеме хатӗрленет. Унта 250 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хӑпартма тата социаллӑ, культура пӗлтерӗшлӗ объектсем уҫма палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра унта шкулсем, ача-пӑча сачӗсем, спорт тата пӑр керменӗсем, ишмелли бассейнсем те уҫма пуҫлӗҫ. Кредитпа усӑ курса кивҫене вӑхӑтра каялла тавӑрса пама шантарчӗ ТУС строительство компанийӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗ регионсем чикӗсӗр хутшӑну куравра виҫӗ пысӑк килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Вӗсенчен пӗринпе килӗшӳллӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Юрма агрохолдингпа 4 миллиард тенкӗ тӑракан проект хута яма пулӑшать. Банк ултӑ ҫул ытла Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Проект ӑнӑҫлӑ пулнине икӗ ен те палӑртать. Малашне те пӗрле ӗҫлеме хатӗр вӗсем. Пирӗн хальхи вӑхӑтра республикӑра пенсионерсен 10 проценчӗ Россельхозбанк урлӑ пенси илет. Хӑйсен килӗшӗвӗпе, кашни пенсионерӑн хӑйӗн килӗшӗвӗпе эпир вӗсен пенси укҫине куҫарса паратпӑр. Юлашки вӑхӑтра палӑрмаллах ӳсрӗ пенси укҫине банковской карттӑпа илекенсен йышӗ. Ку пӗтӗм республика шайӗпех аталанать. Юлашки вӑхӑтра банк учрежденийӗсен услугисем сарӑлсах пыраҫҫӗ. Вӗсене пенсионерсем пӗлсе тӑрасшӑн, вӗсемпе анлӑн усӑ курасшӑн. Ҫавна эпир шута хурса Россельхозбанкпа малашне тӑрӑшса халӑх умӗнче ӗҫлесе пырӑпӑр. Хальхи вӑхӑтра пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чылай ҫынна канӑҫ памасть. Ҫакна тӗпе хурса Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ ҫӑмӑллатнӑ ипотека сӗнет. Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулин строительство объекчӗсене регионри банк филиалӗн аккредитацийӗ витӗр тухнӑ. Малашне кун пек объектсем тата ытларах пулас шанӑҫ пур. Банк Инкос строительство компанипе килӗшӳ турӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑри ял тӑрӑхӗсенче пурнӑҫ условийӗсем лайӑхланни, килти хушма хуҫалӑхсем тӗрекленни, аграрисем аталанса кайни Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн тивӗҫӗ те.